Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, nama saya Waiturto Samudro dengan NIM 14524000057. Saya di sini akan menjelaskan jawaban EAS tentang teknik digital. A. Sederhanakan fungsi boolean f a b c d sama dengan a aksen b c d tambah a b c aksen d tambah a b c aksen d tambah a aksen b c d tambah a b c d tambah a b aksen c d tambah a aksen b c menggunakan kamap dan uji menggunakan tabel kebenaran. B. Rancangan counter 4 bit menggunakan flip-flop jika jawaban A. Kamap A aksen BC sama dengan A aksen BC D tambah D aksen sama dengan A aksen BCD tambah A aksen BC D aksen. Daftar minterm dalam desimal. A B aksen CD 0011 desimal 3. A B C aksen D 1101 desimal 13. A B C aksen D 1001 desimal 9. A aksen B C D 0111 desimal 7. A B C D 1111 desimal 15. A B aksen C D 1011 desimal 11. A aksen B C D aksen 0110 desimal 6 dari ekspansi A aksen B C. Pengisian kamap 4 variabel AB garis miring CD 00011110 0100001 desimal 13 1 desimal 9 111111 3 desimal 3 desimal 7 desimal 15 desimal 11 1001 desimal 600. Pengelompokan looping. Kelompok 1 kolom CD sama dengan 11 mencakup misterm 3715. Satu variabel yang tidak berubah adalah CD. Kelompok 2 barisan bawah tengah CD sama dengan X1 mencakup misterm 13, 15, 9, 11. Variabel yang tidak berubah adalah AD. Kelompok 3 misterm 6, 8, 7 mencakup A aksen BCD dan A aksen BCD. Variabel yang tidak berubah adalah A aksen BC. Hasil penyederhanaan F CD plus AD plus A aksen BC. Tabel kebenarannya. Untuk merancang kontrabit, cara paling umum dan efisiensi adalah menggunakan asynchronous up control, ripple counter, komponen dan logika. Flip-flop dibutuhkan AJK flip-flop, FF0, FF2, FF3. Mode toggle hubungan semua input J dan K ke logika hex 1. Ini membuat FF berpindah status setiap kali menerima pulsa clock. Koneksi clock. FF0 menerima input clock eksternal. FF1 menerima clock dari output key 0. FF2 menerima clock dari output key 1. FF3 menerima clock dari output key 2. Diagram logika. Clock
ke FF0 Q0, FF0 ke FF1 Q1, FF1 ke FF2 Q2, FF3 ke Q3. Sekian dari penjelasan AI saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.